Dywedwch chi be, mae'r bencampwriaeth fawr i weld. Rhin ydi pencampwr y gwartheg yma le ni, rhwng y bustach a'r heffer fi fi. Mae Sian Jones da fi o Dre Castell, ac Ifan, hynny yma ni, ac wrth gwrs Berwyn Hughes o Lambed. A dyn ni wedi cael gwledd, ond dyn ni'n disgwyl ar werwch y gynulleidfa sydd â ni. Mae'n anferthol o lawn yma. O, di gwledd, a ia. Gwledd yn dyfe, uchaf bwynt y ffair ia. Yeah. Lawer o bobl, pencampwriaeth y gwartheg, a y safon yn gwella bob blwyddyn Sian wrth i ni weld yr heffer a'r bustach fan hyn, ben a'i gilydd, ac mae'n gyffroes ofnadw mae Sian. Mae'n llawn top, mae pobl yn gyffroes a maen nhw'n edrych ma nes i gweld pwy sy'n mynd i bod y champion. Berwyn, fel rhywun sydd wedi bod yn cystadlu yma yn y ffair, yn cynhyrchu stoc o safon blwyddyn ar ôl blwyddyn, beth wyt ti'n gweud ac yn feddwl am y ddau yma o'n blwyddyn? A'r ddau yn ni fel yn anifeiliaid arbennig. Mae'r effer mor sweet, mor correct, does dim bai arni, ond mae'r bustach a bach mwy o bwyr yn yma. Mae'n dymuni yn ollol pa deip o nifel maen nhw moyn ar diwedd y dydd. Falle bod bach llai o wast ar yr effer. Sa'n ni'n medd dychmygu wrth gweld y ddau o'r tu ôl, mae'r bustach dipyn lledanach yn ydych. Di, mae'n dipyn o bwyr yn y bustach, ond fel wedi sti, mae'r heffer yn sweet, ond mae'n rhaid fi wedi, dwi yn lycor y bustach na, ynddo. Mae'n di curo roi dan, ydy. Mae yna led dychryn a mae yna bwer yna, ond yr heffer, fel sonia sy'n gynharach, yr heffer sydd wedi mynd ar brif bencampwriaeth 6 mlynedd yn olynol. Tybed all i fynd â hi eleni eto. Mae e'n dipyn o gamp os allu di wneud i, mae e'n ddosbarth mor gryf ac yn fustach mor gryf yn dywedau. Ond ti'n bod, mae rhaid i ti edrych nôl ar safon y sioe ynddi. Dyna ni yn ffodus bod gynnon ni wartheg fel. Allu thylluniau yma, a maen nhw'n mynd allan rownd i'r byd i gyd. Os ydym eisiau ni fod â cwylydd gweld safon ni yng Nghymru, nag oes, yn safon yn ein arichen. A mae hwn yn flan pwyd am oes. Yn fyna rhif 1, 6, 4. Mae'n dangos i hynna. Wedi dod o'r Iwerddon, Sian, y bustach? Wedi, mae wedi trafeili yn bell llawr. A wedi trafeili'n dafyd. Mae werth i weld. Mae edrych yn cysurus iawn yna. Yn dywed. Yn dywed hapus iawn, llon i got. Ac o'n i'n sôn am y pen yn gynharach, fi'n gwybod mae sioi am y cig a cynhyrchu cig yw pwrpas a bwriad y ffair, ond mae'r pen fel sonio chi'n gallu gwneud dipyn o wadu. Drwy'r hyd sy'n dweud fyna nawr ynddi. Edrychwch chi ar eu clustiau nhw, mae'r boes ma wedi'n mynd i roi glyw ar eu clustiau nhw, chi'n bod i gael fflyffo nhw lan. Mae'n adnod rhyw gymeriad i'r anifel. Sgwrs bod ni? Mae'n edrych bach fel teddy bears yn dynnu. Ydy. O berniad y lloi y bore yma. O'n i lyco ffordd y berniari, ond e'n gwylio'r anifel y fewn trwy'r gat, ydw i. Ac o rhaid ddim yn dynnu llygad cyn i sefydd ym byd ag e. Mae'r safon o môl ychel, mae rhaid rhywbeth bach yn aros mas wedi mynd achos os dim byd rhwngto nhw. Yr enghraifft iawn, yes, rhywun awr trwy'r yna fe. Ond yn mer yng Nghesgyr, dwi'n meddwl mae'r un o'n yn y llyfr, ond dwi wedi lyco'r heffer ar bore ddoe. Se'n un meddwl bod nhw falle mynd i ochryd ar bustach yn unan, chi'n bod teip o bustach fyddech chi'n gweld yn cael ei arddangos mas yn ei warddon hefyd, chi'n bod. Se'n un meddwl fydd Piers McNamee hefyd yn lygo'r bustach hefyd. Mae'n mwy taip edrych yn dweud, fydden ni'n meddwl. Meddwl i ni am y bustach, dwi'n edrych nhw yn awr mewn un ffordd, dwi. Edrych te'r bustach na. O, yn edrych yn awr. Mae hwnna'n mynd i golli, a beth sy'n dy gyntaf i feddwl di, o na. A werth i weld yma. Dychwch y lled yn y frest ar. Mae mor gywir fel wedi sti Berwyn yn dweud. Boes ba. Mae'n cario'r brisket na dda o idon mawr yn dweud. Yn gwrmod ein hagl di. A Bryn. Ydych chi'n top pen os yma. Lle roedd y beirniad i law yna. Mae'r ddau yn, chi'n bod, os gewn nhw i lladd, chi'n bod, os dim rhaid i'r effer cael ei lladd, wrth gwrs, ond fydd i percentage o lladd allan yn uchel iawn. Pwy fath o bwysau fydd yr eidon yn anodd y Berwyn? Wel, mae'n mynd i ladd yn agos, os na fydd y dros 70%, ti'n gwybod, fydd yr effer godebyg sydd yn arithrol. Mae eisiau bustach da i ladd yn 60%, mae'r gwartheg gorau mae'n mynd i ladd yn 70%. Fel rwy'n sy'n cynhyrchu da tew yn wythnosol, misol ag ati, mae gofynion y farchnad wedi newid. Cryd dipyn Berwyn yn ddweud? Ar raddi, dyn nhw'n tueddu i fynd am wartheg mor fawr, ynddo fe? Ond mae'r safonau yr un man yn dweud. Ydy. Mae nhw dal moyn ar ansawdd cig yn iawn, ar flesiau yn iawn. Dyna sy'n bwysig. Dyn nhw'n moyn nhw'r hil un
hefyd. Na, na. Wel, mae yna seiet mawr yn conawr. Ond os ydy, dyna nhw y beirniad. Deud i deud. Mae prif siwert yn ein gwartheg. Mae wedi bod yn ofnadwy o frysur yn ystod y sioe yma. Mae hi'n gwybod a mae nhw'n gwybod. Pwy sy'n mynd hi, Sian? O, mi'n gwybod, mae'n trwch blewyr yn gwybod ddoen nhw. Alla un o'n nhw fod. Alla bod stach neu'r Richard fod. Mae rhyw soft spot yn medru siarad fi, mae rai fi gweud. Fi lwc o'i mae lliw ystod yn dyn, tynnu lliged. Ond fi'n gallu gweld pa mae pobl yn gwrb o stach. Mae'n mor correct, mae'n mor llawn o cig. A mae'n sweet y fyd. Ond, lleid y bwstach a chi? Fi'n sitting on the fence, ond fi yn lwc o'r Richard, mae rai fi gweud. Mae'r Eidon yn pwyso 640 kilo nhw'r. Neu bwysi, e? Ydy, ydy. Mae'r effer 590 rhywbeth, dwi'n meddwl, 590. Pwy ti'n meddwl sy'n mynd â hi, Berwyn? Sa'n ni'n unan yn ochrin ar effer, tamau bach falle, ond... Mae gyna i deimlad ar bustach sy'n mynd i ennill lenni. Wel, y bustach dwi'n meddwl, er bod fi yn licio'r effer, mae'n ofnadwy. Mae'r Eidon yn andi fel solet iawn, yn dydi. Mae nhw'n dod, mae nhw'n gwybod. Cyn pen munud. Mae yna gyffroma ar bustach sy'n mynd â hi. Y bustach Limosan. Robyr gyntaf mynd i'r Alban. I Aberdeen. A mae'r... Wel, dyn ni'n mynd gwybod am y cil Robyr eto. Wel, llon gwarchiadau mor iawn. Bustach arbennig yn ydy. Wel, ti'n bod, mae'n trefi adnod lle o hyd yn diwedd. Ydy. Mae'n symudiad, wahanol symudiad. Edrych chi'r partol yma, mae'n llawn, ydy wedi? Ie, mae'n sionc iawn am ei bwysau, am ei led. A welyd i nhw'n aml iawn pan fydd y cig na arnyn nhw. A hem frisget a'i gweisau blaen ar led. Ond mae cario'i frisget yn deudu, ydy wedi? A cig rhatau hwnna, ydy wedi? Mae'n locomotion yn cerdded yn is iawn. Wel, llong farchiadau mor iawn. Ac am deimlad yw ennill yn un y ffairiad, ydy wedi? Mae'n fraint i ennill y gyfwriaeth y gwarthau. Na prif sioi yn Ewrop, am hwnni. Wel, Iwan, o ti wedi dod yn dad yn weddar, a llong gyfyrchiadau mawr. Diolch i chi, da. Ond beth sy'n stopio ti gael bustach iddo fan hyn yn un adbyn campwriaeth? E, un byd. O, wedaeth o chi, mae'r safon yma yn angredadwy. O, dyma fo. Mae eisiau tipyn o foi ennill fan hyn, ond... Dyma fe, nawrter. Cil Wobr. Wel, dyna ni te, a ben campwriaeth fawr wedi gorffen. I'r Alban ac i Loegr a y ddau bencampwr yna'n de. Ac felly, symudwn ni mlaen y cystadliaeth arall. A diolch i chi am mwynhau gobeithio y cystadliaeth na efo ni. Diolch i chi 14 am y cwmni, war y teg. A pob hwyl i ti'n dy waith, pelawn mae'n. Diolch i chi dau.